Prostoj mili, w tym króciutkim kunsku bych chciał poruszyć taki temat. Są rozmaite rzeczy, co nas mnie albo bardziej cieszą w życiu, ale są też takie rzeczy, które cieszą nas wszystkich, wiecie. Pewnikiem każdy z was ma coś takiego. No ale folio bąbelkowo cieszy każdego. Tyle szpasu. Tak do końca to w sumie ja nie wiem, o co w tym łazi, no ale kto z was tego nie lubi? Patrzcie, jakie to jest piękne, ona jest normalnie idealno, perfekcyjno i ten klang. Normalnie wiecie, można nie mieć komputera, można nie mieć sztromu, no ale z tego mocie tyle szpasu. To jest normalnie chyba najlepsza graczka na całym świecie. No a powiedzcie, że tak nie ma. Polecam wszystkim, bajtlom i dorosłym.